قال المصنف رحمه الله، نفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. وينقض الوضوء, dan membatalkan akan wudu, الخارج, oleh yang keluar, من القبل, daripada kemaluan nang di hadapan, أو الدبر, atau kemaluan yang di belakang. Jadi membatalkan akan wudu, الخارج, oleh yang keluar, من القبل, daripada kemaluan di hadapan, أو الدبر, atau kemaluan yang di belakang. على ما كان, atas sesuatu yang adalah itu sesuatu. Artinya atas keadaan semestinya, sebagaimana biasa yang keluar dari belakang itu bisa angin, bisa bebenda. Paham? Iyalah, bisa angin atau bisa jua bebenda. Bebenda tu seperti kotoran, kotoran atau angin aja, pss, misalnya ya lah. Nah, itu batal jua. Amun nang di hadapan seperti kamih atau wadi atau madhi, nah, itu membatalkan wudu. Amun mani itu wudu kada batal. Nah, jadi mani aja nang kada batal wudu. Kanapa mati kaluar mani kada batal wudu? Karena mani itu mewajibkan yang lebih berat daripada wudu, yaitu mandi wajib. Apa nih? Hah? Mati kipas angin. Kipas, mati, mati, nang barang. Iya, mati kipas angin ni dah, nang kana awak wah jadi mati. Asa uyuhan banar. وينقض الوضوء, dan membatalkan akan wudu pula. وينقض الوضوء bacaannya. وينقض الوضوء أيضا, dan membatalkan الوضوء akan wudu, أيضا pula, زوال العقل, hilangnya akal, بنوم, dengan sebab guring, أو غيره, atau selain guring, mabuk misalnya atau pingsan, إلا, kecuali, نوم ممكن, tidurnya orang yang mumakkin, tidurnya orang yang menetapkan, مقعدته, akan tempat duduknya, maksudnya buritnya, ditetapkannya, من الأرض, di tanah atau di lantai. Jadi guring urang nang baduduk tu kada batal, asal buritnya tatap di lantai, kada takisar, Kada taalih, apalagi tarabah. Jadi wudu batal dengan sebab akal hilang, seperti guring, pingsan, atau mabuk. Kecuali guring nang urang baduduk, tapi duduknya itu tetap buritnya di lantai. Tetap buritnya di lantai, kada takisar, kada taangkat, kada tarabah, apalagi tajungkang. Batal nitu. Berarti kaya santri-santri itu. Santri ini luar biasa jua, diberi Tuhan kelebihan terbiasa guring beduduk. Nah, waktu belajaran, nah, aja. Nah, tatap, ya lah. Mun bagi urang nang kada mahir, kada kawa nitu. Nah, mun aja duduk. Tu kada batal nitu. Waktu bawirid, nah, aja. Waktu nang bazikiran, urang bazikiran hari Minggu tu, wah, guring. Bila kada disamprut, hanyar bangun maka. Nah, guring, nah. Sampai urang tuntung zikir, bangun inya, urang azan sembahyang zuhur, kada bauduan inya, dasar kada batal. Itu bagian daripada mengamalkan kitab, ya Allah. Nah, guring nang kada batal wudu. Jadi kada apa-apa tu inya. Urang maamalakan kitab, dalilnya ni nah. Wa yanqudul wudu'a, dan membatalkan akan wudu jua, massu qubuli adamiyyin, menyentuh kemaluan manusia, au duburihi, atau qubul itu kemaluan nang di hadapan, menyentuh kemaluan nang di hadapan dari seorang manusia, au duburihi, atau kemaluan nang di belakang, minhu, dari dirinya seorang, au ghairihi, atau orang lain. Nah, jadi minhu tu dari dirinya sendiri. Kita menjapai pakakas kita seorang, baik nang di hadapan atau nang di belakang. Itu batal wudu. Ampun saurang haja batal, apalagi ampun urang. Ampun saurang haja batal, apalagi manggawil ampun urang. Nah, batalnya tu apa? Bibatinir rahah, dengan batin telapak tangan ini, wa butunil asabi', dan batin jari-jari. Artinya bila manggatuk kamaluan tu pakai ini kada batal. Nah, banyak orang kada tahu. Misal gatuk, tagatuk ni zahir ngarannya rahah, batin rahah tu ni nih. Batin rahah tu ini, batin jari-jari ini, artinya bila nang kaya ini kada apa-apa, misalnya gatal. Gatukan aja, oh, misalnya kada batal nih tak. Nah, gatal misalnya asal pakai ini nah. Nah. Nah, atau pakai batis kada apa-apa. Nah, aja misalnya kagatalan pakai batis nah aja nah aja misalnya kada apa-apa nih tuh. Pakai batis. Nah. Matinya santrinya kada betapih tuh. Nanti kada betapihan kalunya bakatuk kan. Betapih itunya kada bakatuk. Nah, nah aja. Bati anu jariji batis itu apa taka burung tuh. Nah aja. Ya, nah aja kada apa-apa. Nya kada batal nih tuh, kada batal. Jadi batal tuh bila menggatuk pakai ini, pakai batin jari. Amun pakai nang ini kada batal. Nah, kaya apa kah? Nah, ini tuh. Kabiran au saghiran, nang tuha kah atau nang anum kah? Kabir tu urang tuha, saghiran tu kakanakan. Manggatuk ampun anak, manggatuk burung anak dengan Jariji, batin jariji batal. Mamanya misalnya melihat anak bakamih, basuhi ai, batal. Atau melihat anak bakamih, abahnya membasuhi, batal. Au kabiran, atau urang tuha, maginnya ai kakanakan aja batal bagi urang tuha. Nang sudah babulu labat nitu. Walau waladahu, sekalipun anaknya. Sekalipun anaknya. Walau mayyita, sekalipun urang mati. Sekalipun urang mati. Tapi nang batal tu nang manggatuk bila nang mati tuh. Amun nang sudah mati, wudunya kada batal, nang batal tu nang masih hidup. Wa yanqudul wudu'a, membatalkan akan wudu pula, iltiqa'u basyaratai rajulin wamra'atin, bertemu, maksudnya bersentuhan. Iltiqa di sini bersentuhan, basyaratai, dua kulit, rajulin, laki-laki, wamra'atin, bini-bini. Bertemu, bersentuhan kulit lakian dan binian, kabiraini, nang tuha keduanya. Nang tuha keduanya, artinya nang balik sudah. Nang balik, biniannya balik, lakiannya balik sudah. Ajnabiyaini, urang lain keduanya. Urang lain tu kadada ikatan, kadada mahram. Mahram tu napa? Nang haram nikah. Haram nikahnya tu alat ta'bid, atas selamanya. Lah. Jadi kalau kita tu haram mangawini si urang nitu, haramnya tu salawasan, kada batal udu kita. Kada batal udu kita. Contoh, dangsanak, salawasan kita kada boleh mangawini dangsanak, dangsanak kita saurang. Haram nikah lawan dangsanak kalo, kada batal udu tagatuk. Mamarina, dangsanak abah, dangsanak mama, itu haram nikah. Artinya kita ni haram mangawini paacilan, baik dangsanak abah, baik dangsanak mama. Paacilan kita, misalnya abah kita bisi ading, umuran kita atau taanum pada kita, handak kita, kada boleh. Tagatuk kada batal udu, karena salawasan haram. Dangsanak, apalagi anak kandung, mamarina, baik dari pihak abah atau pihak mama. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh. Anak dangsanak. Anak dangsanak tu siapa? Anak kamanakan kita. Haram kita mangawini. Kita ada bisi dangsanak. Dangsanak kita baisi anak, itu anak kamanakan kita. Haram kita mangawini. Salawasan nitu, maka tagatuk kada batal udu kita. Dangsanak sasusu, salawasan kita haram mangawini. Kada boleh mangawini kita nitu, maka tagatuk kada batal. Nah, contoh jua mintuha. Mintuha, mintuha itu salawasan kita haram mangawini mintuha. Walaupun statusnya anak sidin sudah pisah lawan kita. Kita misalnya cerai lawan anak sidin. Mintuha pang salawasan Tatap kita kada boleh mangawini mintuha karena kadada istilah bakas mintuha. Karena kuitan itu, mintuha itu adalah apa? Nang mangawinakan anak sidin lawan kita. Jadi istilahnya pian misalnya sarak lawan laki, lawan bini, batamu mintuha, basalaman ha, kada tagatuk mintuha binian dah. Tuh ada. Jadi dalam fikih itu dijelaskanlah, kalau seseorang misalnya hendak mengawini binian. Nah, lalu binian itu beisi mama, beisi mama. Nah, ketika terjadi akad lawan si bebinian si anak sudah, ketika terjadi akad lawan si anak, walaupun kadada terjadi hubungan badan, maka kuitan daripada bini kita itu, ya mintuha ngarannya, itu haram kita mangawini alat ta'bid salawasan. Nah, kita mengawini seorang perempuan. Bila sudah terjadi akad, ku terima nikahnya sekian-sekian. Maka kuitan si bini itu, kuitan dari bini kita tuh kuitan kita sudah. Haram kita mangawini, seandainya terjadi perceraian, kita haram mangawini mama daripada bini kita nitu. Bila sudah terjadi akad, walaupun kada terjadi hubungan laki bini. Nah, beda kalau kita mangawini misalnya nang mama bedahulu. Kita mangawini nang mama, tiba sekalinya nang si bebinian ini ada bisi anak. Kita mangawini seorang perempuan, ternyata si perempuan ini ada bisi anak, bungas pada nang mama. Nah, maka bujang ha pulang. Nah, lalu ujar kita, aku handak lawan anak ikam aja, kada jadi lawan ikam. Boleh lah nitu? Boleh, asal kada terjadi hubungan badan antara kita dan nang mama. Jadi walaupun sudah terjadi akad, kita menikahi seorang perempuan, sudah terjadi akad, tapi belum terjadi hubungan badan lawan si bebinian itu, kita boleh kita ceraikan si bini-bini nang itu, kita mangawini nang anak bila orang hakon. Tapi bila orang hakon, bang, nah, itu. Tapi kalau terjadi hubungan badan sudah lawan nang mama, terjadi hubungan badan lawan nang mama, berarti itu anak hukumnya anak kita sudah, anak tiri kita, dan haram hukumnya kita mangawini. Walaupun cerai lawan nang mama, lalu handak mangawini nang anak, kada boleh. Salawasan kada boleh kita mangawini. Jadi hukum, jadi beda itu, beda hukumnya. Kalau bedahulu nang mama kita kawini, bila kadada terjadi hubungan laki bini, kita boleh baalih ka nang anak. Tapi kalau sudah terjadi hubungan laki bini, anak tuh hukumnya anak saurang, anak tiri saurang ngarannya. Sama anak hukumnya sudah kada boleh dikawini, dan salawasan itu jadi anak, tagatuk udu, tagatuk kada batal udu, tagatuk kada batal udu. Nah, tapi kalau mangawini nang anak bedahulu, sakalinya tabungas nang mama. Nah, karena ini sudah terjadi akad, walaupun kada terjadi hubungan suami istri, tetap hukumnya haram mangawini daripada nang mama daripada bini kita nita. Bila hailin dengan tanpa hail, dinding. Amun bedinding misalnya kain, misalnya kada papa. Jadi amun tagatuk bajunya ha, kada batal udu. Tagatuk mukananya ha, kada batal udu. Illa kecuali zufran, kuku. Kecuali kuku. Kuku sama kuku bersentuhan kada batal. Atau kuku lawan kulit kada batal. Kita misalnya kita gatuk kukunya haja, kada batal. Au sya'ran, atau rambut, tagatuk rambutnya haja, kada batal. Au sinnan, atau gigi, tagatuk giginya haja, kada batal. Au juz'an munfasila, atau bagian yang terpisah, bagian yang terpisah daripada lawan jenis. Itu terpisah. Ini tangan bebinian, ini tangan, kan tangan bebinian, tapi sudah pagat daripada si bebinian yang itu, kada batal. Misalnya ada bebinian pagat tangan, kita gatuk tangan si bebinian nang itu, kada batal. Karena sudah terpisah daripada si bebinian nang itu. Nah, jadi ini adalah pembatal-pembatal wudu dalam mazhab imam kita Syafi'i. Hah? Hah? Dangsanak apa? Boleh jadi kawin nih handak kah? Hah? Batal, batal. Mintuha haja nang kada batal. Amun dangsanak mintuha, batal. Dangsanak bini, batal. Walaupun kada bulih mangawini dangsanak bini, tapi kada bulihnya nang itu selama kita kawin lawan bini kita. Tapi cerai ha atau mati ha, kita bulih mangawini dangsanak. Nah, apalagi dangsanak mintuha. Bismillah. Tapi amun mazhab Maliki kan sudah tahu sudah kita kada batal. Mazhab Maliki tahu kita kada batal nintu. Nah, karena itu kita syukur dengan adanya perbedaan para imam itu jadi rahmat, jadi membawa kemudahan bagi kita. Tapi lah, bila handak umpat mazhab lain di luar Syafi'i, kita harus tahu, misalnya kita handak umpat pembatal wudu Maliki, kita harus mengaji kaya apa wudunya Maliki. Kada bulih kita tu wudunya Syafi'i, pembatalnya Maliki. Kada bulih nitu. Wudunya umpat Syafi'i, pembatalnya Imam Malik. Kada bulih nitu. Itu ngarannya talfik ngarannya, mencampur aduk mazhab. Haram hukumnya, haram nitu, kada bulih nitu. Nah, tapi bulih misalnya wudu kita umpat Malik. Sembahyang kita umpat Syafi'i, bulih. Kita berwudu umpat Imam Malik. Dalam pengertian tagatuk bini tadi. Tapi aku kada batal karena aku umpat Imam Malik. Jadi aku begatuk bini tadi kada batal, beganding lagi. Jadi wudu umpat Malik sehingga begatuk bini kada batal. Lalu sembahyang. Sembahyang kita umpat Syafi'i, bulih nitu. Bulih ja. Nang kada bulih itu mencampur aduk antar mazhab-mazhab dalam satu ibadat. Nah, wudunya umpat Syafi'i, pembatalnya umpat Maliki. Nah, itu nang kada bulih. Itu campur aduk ngarannya dalam satu ibadat, dalam satu ibadat. Tapi kalau wudu umpat Maliki, sehingga lawan bini kada asaan, begatuk beragap lagi. Imbah nitu masuk urang azan, sembahyang, jadi imam inya, jadi imam. Nang di belakang ni mazhab Syafi'i berataan, kada papa. Kada papa, karena bulih haja menggabung mazhab, tapi dalam beberapa ibadat. Seperti tadi, wudunya Malik, sembahyangnya Syafi'i. Jadi, sekali lagi, nang kada bulih itu mencampur pendapat daripada beberapa madhab dalam satu ibadat. Nah, itu harus diketahui nih tuh. Artinya urang tawaf, urang umrah tuh. Nah, wudunya umpat Malik. Sehingga lawan bini tawaf itu baingkut, batatai, baanu sakira jangan tapisah. Nah, begitu sembahyangnya inya umpat Syafi'i. Nah, jadi boleh, boleh itu boleh. Nah, jadi di sinilah nang dimaksud daripada perkataan ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam itu rahmat bagi umat. Ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Gitu. Wa yusytaratu, disyaratkan, li sihhatis sholati, bagi sahnya sembahyang. Nah, kita masuk ke syarat sah sembahyang pulang. Disyaratkan bagi sahnya sembahyang ma'rifatu dukhulil waqti, mengenal masuk waktu, biyaqinin, dengan yakin, au ijtihadin, atau ijtihad, au ghalabati dzannin, atau sangka, atau menang sangka, kuat sangka bahwa masuk waktu sudah. Ghalabati dzan, kuat sangka bahwa waktu sudah masuk. Fa in shalla, maka jika sembahyang seseorang ma'asyakki, beserta ragu-ragu apakah waktu masuk atau kada, tatapnya sembahyang, lam tasihha shalatuhu, kada sah sembahyangnya. Nah, jadi kita ni syukur wahini, mun wahini ni jam ada. Wayahini napa? Ha? Waktu ada di langgar-langgar. Wayahini apa? Mikrofon nyaring-nyaring haja memberitahu bahwa waktu sembahyang telah sampai. Amun urang bahari berat. Tapi di situlah kita melihat betapa kuatnya iman urang bahari itu. Kalau urang bahari itu handak mengetahui masuk waktu zuhur, nah, manajak tungkat dahulu, manajak tungkat dahulu di gurun pasir nang sakira kana matahari. Apabila humbayang sekian ukurannya, masuk zuhur. Bila humbayang sekian dari tungkat nang ini nih, masuk asar. Kan urang bahari mengetahui imsak, mengetahui waktu subuh, melihat langit tuh urang bahari tuh. Amun wayah ini napa syukurnya kita di rumah haja mahadang waktu imsak, kena babunyi imsak masuk, imsak sampai. Di rumah haja kita mahadang waktu berbuka, kena babunyi ada. Amun bahari kada semudah nang kaya wayah ini kita nih pang. Jadi kita bersyukur banar tuh. Bersyukur banar kita lawan Allah Ta'ala nang terus memberikan kemudahan lawan kita dalam menjalanakan syariat sidin. Lalu ada pertanyaan. Ini kita kan membahas masalah bahwa syarat sah sembahyang tadi mengenal waktu. Mengenal waktu. Mengenal masuk waktu. Nah, maka tadi, fa in shalla ma'a syakki, maka jika sembahyang seseorang beserta ragu-ragu, ini juhur jua kah kada kah? Juhur jua kah kada kah? Ragu-ragu. Lam tasihha salatuh, kada sah sembahyangnya. Walaupun pada kenyataannya, walaupun pada kenyataannya masuk waktu. Tapi waktu nang Allahu Akbar nih ragu-ragu nih. Juhur nih masuk kada, juhur masuk kada. Tatap ja gawinya sembahyang. Sakali dilihati jam, oh hanya dasar bujur jam 1. Amun wayah ini baisi jam, mun bahari kada tahu. Imbah ada urang mamadahi, oh dasar masuk waktu sakalinya. Tapi waktu nang maangkat takbir, waktu inya manggawi sembahyang nitu dalam keragu-raguan. Masuk waktu kah, masukkah kadakah, masukkah kadakah waktu nang ini. Digawinya sembahyang nitu atas dasar ragu-ragu tadi. Kada sah sembahyangnya. Nah, misalnya ada urang selama 20 tahun, selama 20 tahun inya sembahyang luput waktu. Kan karena kadada jam kan, kadada jam, kadada cara mengenal waktunya nih. Jadi sangkaannya bila jam anu, misalnya bila jam 11 juhur, bila jam 3 asar, bila jam 6 magrib, bila ayam pina baungkuuk subuh. Pada baungkuuk tu bisa jam 4 baungkuuk haja ayam jua. Nah. Dan itu berlangsung selama 10 tahun, 20 tahun. Lalu begitu inya sudah mengaji, misalnya menuntut ilmu, tahu, oh selama ini aku sembahyang karena ketiadaan mengenal waktu sembahyang nang bujur, akhirnya selama 20 tahun misalnya kada lalang, 30 tahun misalnya, aku sembahyang dalam keadaan salah waktu. Aku sembahyang dalam keadaan salah waktu. Kaya apa urang tu kisahnya? Hah? Apakah wajib maasai sembahyang nang selama 40 tahun itu? Apakah wajib inya maasai sembahyang nang selama 40 tahun itu? Kisahnya inya sembahyang di luar waktu, di luar waktu. Sangkaannya bila anggap jam 11 lah misalnya, bahari kisahnya kan, nya karena kejahilannya, nya kada tahu. Jadi bilanya pina siang-siang, hari panas-panas inya, juhur sudah. Yang, soalnya hanya jam 11. Nah, bila pina naung hari, asar sembahyang, soalnya hanya jam 3. Bila pina kadap hari, magrib. Sangkaannya. Subuh bila pina baungkuuk ayam. Nah, dan itu berlangsung bukan sehari dua hari, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun misalnya. Hah? Kaya apa? Imbah sudah mangaji inya. Apalagi umpat nang karantina bulan puasa misalnya. Ya kalo umpat belajar. Kaya apa? Wajibkah maulangi nang 40 tahun nitu? Ujar ulama. Nah, ini hebatnya agama kita nih. Ujar ulama, bagi urang tadi wajib maasai sahari haja sembahyang tu. Wajib maasai, wajib mengqadha, wajib mengqadha sahari haja. Kanapa garang mati sahari? Nah, ini pang nang hari pa. Misalnya hari ini inya sembahyang zuhur jam 11. Tu kada sah hari ini tu. Isuk hari inya sembahyang zuhur jam 11. Maka nang zuhur nang isuk tu nah mengqadha nang sumalam jatuhnya. Misalnya hari ini hari Rabu, inya mulai hari Rabu anggap tasalah tuh. Hari Rabu inya sembahyang zuhur, sembahyang zuhur jam 11. Hari Kamis jam 11 pulang sembahyang zuhur nih tuh. Maka nang sembahyang zuhur hari Kamis dihukumkan mengqadha dari sembahyang zuhur nang hari Rabu. Nah, hari Jumat, karena hari apa, hari Minggu pulang. Hari Minggu. Hari Minggu mangkada dari nang hari Sabtu. Nah, jadi paling-paling tuh jadinya sehari, jadi wajib mangkada. Paling-paling kaina nang hari Jumat, nah Jumat, Jumatnya sah aja sembahyang Jumatnya, karena umpat urang. Ya kalo Jumat bila kada berjamaah kada sah. Nah, jadi sehari aja mangkada tuh, sehari aja. Kada perlu nang mangkada 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, kada perlu. Karena sembahyang nang sesudahnya itu mangkada dari sembahyang nang sehari sebelumnya. Kita mangkada hari ini nih, ini jam saini nah, mangkada zuhur sah kada? Walaupun malam mangkada tuh boleh aja. Malam sembahyang zuhur boleh lah. Boleh bila mangkada. Maksud kita misalnya banyak kadaan bahari-bahari, gawi ai malam nih nah. Gawi mangkada zuhur boleh. Mangkada asar boleh. Mangkada subuh. Jadi kalau sembahyang mangkada itu kada terikat oleh waktu. Sembahyang mangkada itu imbah asar gin. Nang imbah asar kada boleh kalau sembahyang sunat, tapi untuk mangkada boleh. Imbah subuh kada boleh sembahyang sunat, tapi untuk mangkada boleh. Jadi mangkada sembahyang itu kada terikat oleh waktu. Nah, jadi kalau ada urang nang 10 tahun, 20 tahun itu sembahyangnya di luar waktu, maka diwajibkannya mangkada sehari aja. Sehari aja. Kanapa garang? Karena nang sebelum-sebelumnya tuh misalnya deh, mula minggunya salah sembahyang juhur, isuk harinya sembahyang hari Senin tuh di waktu nitu pulang, maka nang sembahyang Senin itu dihukumkan mangkada dari nang hari Minggu. Paham lah? Paham lah nita? Paham kah kada? Nah, di sini isyarat bahwa kada wajib kita menyebut qadaan waktu mangkada sembahyang. Jadi kita ada bapak, kita misalnya kada menyambat qadaan kada bapak sembahyang nitu. Karena nang adaan gin bisa haja jadi qadaan kaya tadi. Kita menyangka sembahyang kita tunai. Sakalinya di hukum agama, napa nang kita gawi daripada sembahyang itu dianggap qadaan, mangkada bagi sembahyang nang sebelumnya. Nah, itu. Amun wajib maasai ke 10 tahunnya, bah, lucut. Magin jauh urang lawan agama, magin kulir urang lawan agama, magin kada besemangat urang maamalakan ajaran agama. Agama tu mudah, yassiru wala tuassiru. Permudah, jangan kalian persulit. Permudah, jangan dipersulit. Wa yusytaratu aidan, disyaratkan pula ma'rifatul qiblah, mengenal kiblat. Mengenal kiblat tu bisa dengan betakun, bi khabari thiqatin, ya, dengan habar urang dipercaya. Betakun, kita bilang ke rumah urang, kita bilang ke rumah urang, takuni mana arah kiblat. Nah, itu habar thiqah ngarannya. Atau dengan kita membawa kumpas. Kada kawa mangaradau. Kada kawa dipakai dalil fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Di mana haja di situlah Allah. Ada syariat nang mesti kita gawi. Ada syariat nang mesti kita ikuti. Urang-urang wali, urang-urang wali nang selalu melihat Allah. Nah, tapi mereka tetap mengikuti syariat. Ketika sembahyang mereka menghadap kiblat. Datu Kalampayan sidin. Bulik dari Makkah, singgah di Jakarta. Singgah di Jakarta, Sampai di masjid apa sidin anu kawan sidin nya ada nya ja ampat, Samad Arasad Al-Banjari, Abdurrahman Misri Betawi, Abdul Wahab Bugis, lawan apa Abdus Samad Palembang. Ampat sekawan. Jadi waktu Datu Kalampayan bulik, singgah sidin handak singgah anu kawan sidin Abdurrahman Misri Betawi. Nah, kebetulan sidin pas di Masjid Jembatan Lima, ada di Jakarta tuh Masjid Jembatan Lima. Nah, itu kiblatnya nitu tuh nang membujurakan Datu Kalampayan. Itu masih ada tulisannya di situ. Bahwa ini nang membujurakan kiblat tuh Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi waktu sidin mengatakan itu salah, protes orang, protes. Artinya bebisa-bisa, baharat-harat, mulai bahari urang kaini ha kiblat, datang-datang menyalahakan. Nah, lalu ulih Datu Kalampayan, mihrab nang tunjukan sidin tu nah, dilubangi sidin, dilubangi sidin. Jadi sidin lihat. Nah, ternyata dari lubang itu kelihatan Ka'bah mencugut. Nah, keramat Datu Kalampayan tu. Jadi gempar waktu datang Datu Kalampayan di Jakarta tu. Urang-urang maakui kealiman sidin, kehebatan sidin, kewalian sidin. Akhirnya bubuhan Belanda itu model anu jua lawan Datu Kalampayan, melihat karisma Datu Kalampayan, wibawa Datu Kalampayan. Akhirnya buhan Belanda ni handak menyupanakan Datu Kalampayan. Artinya, jar bubuhan di antara Belanda itu kan anu betakun, wahai lawan Datu Kalampayan ni artinya. Wahai Datu Kalampayan, artinya iwak tu di mana andaknya? Datu Kalampayan tahu urang ni handak menyupanakan sidin, handak mempermalukan sidin di hadapan masyarakat. Jadi ujar Datu Kalampayan, iwak nitu di banyu. Nah, lalu ujar Datu Kalampayan, ujar buhan Belanda itu, artinya berarti setiap ada banyu, ada iwak lah. Jadi ujar Datu Kalampayan, ya, sidin tahu ai pada ini pasti ana. Jadi Datu Kalampayan artinya setiap ada banyu ada iwak. Nah, lalu Belanda ini maambil nyiur. Nah, maambil nyiur. Berarti jar Belanda di dalam nyiur ini kan ada banyu kada? Ada kalo banyu, nyiur tu ada banyu. Berarti dalam nyiur ini ada iwak lah. Berarti dalam nyiur ini ada iwak lah. Karena ujar ikam tadi, di mana ada banyu ada iwak. Berarti di dalam nyiur ni ada iwak jua mestinya. Lalu ujar Datu Kalampayan, ya, dalam nyiur ni ada iwak. Wah. Dalam nyiur ada iwak. Nah, tatawaan Belanda asa manang sudah, asa manang, asa manang Belanda nih. Berhasil rencana nih. Nah, digiring paman di asa betakun, akhirnya kaya ini, akhirnya terjebak sudah nih dianggap Belanda Datu Kalampayan nih. Nah, artinya pamandiran Datu Kalampayan ini dibulikakan nih. Berarti dalam nyiur ini ada iwak, ya, jar Datu Kalampayan. Lalu tatawaan, lalu jar Datu Kalampayan balah. Maka dibelah, dibelah, artinya nyiur tadi. Sekali dibelah nyiur tadi, ternyata dasar ada iwak di dalamnya. Nah, ini karamat Datu Kalampayan. Dalam sebuah riwayat, Allahyarham Guru Zuhdian Nur, sidin pernah bekisah. Nah, ini haul sidin kan urang nih. Jadi Datu Kalampayan ni pernah handak masuk ke kuta di Yaman. Jadi sebelum bulik sidin ke Indonesia, sidin kan belayar nih. Pelabuhan-pelabuhan tu melewati, jadi termasuk melewati pelabuhan Kota Aden, transit lah. Nah, jadi artinya, nah, jadi Datu Kalampayan ni sidin Sebelum bulik ke Indonesia, sidin singgah dulu di Kota Aden. Di mana di Kota Aden tu ada pelabuhan besar bahari waktu itu. Maksud nang pusat perdagangan dunia jua di masa itu. Pelabuhan besar Kota Aden. Nah, jadi begitu Datu Kalampayan itu artinya singgah di Kota Aden, handak masuk ke Kota Aden, dicegat oleh urang-urang Kota Aden. Lalu jar bubuhan nang penjaga Kota Aden nih, kada boleh masuk Kota Aden kecuali bakaramat, kecuali bisi karamat. Nah, maka ulih Datu Kalampayan ni sidin anu ke belakang tangan sidin, ke belakang. Nah, begitu ke belakang, nah, sekalinya napa di tangan sidin tuh ada buah kasturi nang masih basah gatahnya, mudah hanyar memutik. Buah kasturi ini adanya di Indonesia aja. Kadada di tanah Arab sana tanaman kasturi. Amun buah kurma, nah bisa di situ jurang nih, maambil di mana? Nang ini nah, tangan ke belakang aja nah. Soalnya anu nah, kasturi hanyar model nah gatahnya jurujuhan masih. Ayo, buah kasturi. Mana ada buah kasturi di Hadramaut, Aden. Aden itu di Yaman Utara. Kota Aden itu. Kalau Hadramaut, Yaman Selatan. Nah, jadi urang-urang wali tuh, urang-urang wali, tangannya nitu nah, nang ujar Tuhan, "Faidza ahbabtuhu kuntu yadahu allati yabtisyu bih." Bila aku sudah cinta lawan seseorang, aku jadi tangannya yang dia meraba, mengambil dengan tangan nang itu. Jadi nangapa? Nah, ke sini handak napa si wali itu? Handak durian kah, tiwadak kah, napa kah? Nah, tangan Datu Kalampayan malubangi mihrab nang talihat Ka'bah. Tangan siapa nitu? Tangan siapa? Lain tangan Datu Kalampayan. Allah nang bakahandak. Bukan Allah jadi tangan si wali, kada. Artinya dengan tangannya itu seorang wali kawa melakukan hal-hal nang kada kawa digawi oleh manusia biasa selain mereka. Itu orang-orang wali itu. Ada seseorang datang. Seseorang ni Cina ha pulang. Cina. Artinya kada Islam nih. Datang ka Habib Saleh Tanggul. Datang ka Habib Saleh Tanggul, handak minta paajimatan sakira payu bedagang. Sakira payu bedagang minta ajimat. Di Habib Saleh Tanggul diberii rajah misalnya tulisan apa, katia Cina urangnya kada Islam neh. Nah, waktu si Cina itu datang ka Habib Saleh Tanggul, Habib Saleh Tanggul haratan makan. Makan nasi bungkus. Nah, lalu oleh Habib Saleh diambil ai kartas nang pambungkus nasi ni teh. Nah, dianu sidin lawan tangan mulia sidin. Nah, dijulung sidin nang apa, nang gugulungan bakas bungkus nasi nitu nah, tapi digulung oleh tangan sidin. Julung anu si Cina ni teh, dijulung. Nah, ulih si Cina diandak di tukunya. Kada balanggar tahun, jadi urang sugih si Cina tu di daerah situ. Nah, urang wali itu, urang wali. Ada di Jakarta tu, Habib Umar bin Hud Al-Attas. Habib Umar bin Hud Al-Attas di Pamakaman Cundit. Pamakaman Cundit. Jadi datang urang lawan sidin. Datang urang lawan sidin, minta doa sakira selamat. Napa garang? Bini handak operasi. Bini handak operasi. Nah, lalu ujar Habib Umar bin Hud, artinya bawa bini ikam ke sini. Kada usah operasi, bawa bini ikam. Bawa bini. Kada usah operasi. Artinya, duit nang cagaran operasi nitu, duit nang cagaran operasi tuh, itu digunaakan untuk perayaan maulid aja kena. Karena Habib Umar itu, sidin setiap tahun waktu sidin hidup merayakan maulid, menyembelih kambing sampai 1000 ikung. Nah, nyembelih kambing aja seribuan, belum sapi, belum. Itu maulid terbesar nang digawi waktu itu. Nah, tapi jar sidin artinya bawa bini. Yakin kada? Kada, orang tu yakin aja. Dibawa Habib Umar. Mulai Habib Umar nah, dipusu-pusu sidin aja, pusu-pusu sidin awak nang bapanyakit tuh, dipusut di belakang nah. Akhirnya apa? Dengan sebab pusutan Habib Umar bin Hud Al-Attas tu aja, penyakit tu nah hilang. Kada perlu bedah, kada perlu operasi, kada perlu nang tanganan dokter ahli, pusutan urang aja hilang. Nah, itu urang wali, urang wali. Karena tangannya lain tangan kita. Aku, jar Allah Ta'ala, nang jadi tangan bagi seorang wali. Itu hanyar tangan lah. Maka seluruhnya, bila aku, jar Allah Ta'ala, cinta lawan seseorang, aku jadi tangannya, aku jadi matanya, aku jadi batisnya. Hah? Ada urang bahari handak bailang anu Tuan Guru Haji Ismail, kai ulih Guru Bahit. Jadi bahari di Negara tu kan bajukung urang. Jadi urang ni taulihi iwak, ganal iwaknya. Niat handak memberi Tuan Guru Haji Ismail. Tuan Guru Haji Ismail. Nah, begitu sampai ke batang Tuan Guru, maluncat iwak nang siganalan itu tadi, he. Tapi nang ngaran niat arti handak bailang, bailang ai. Sampai di tabing, batamu lawan Tuan Guru, Tuan Guru Ismail, artinya, muha pina napa tih, jar. Anu, Tuan Guru ai, ulun artinya niat ka sini nih, ada pang handak bahadiah sagan pian. Nah, urang bahari tu memang kaya itu. Bila bailang ka guru-guru tu jangan, jangan, jangan tangan sapuluh. Datang guru-guru tangan sapuluh, minta dua pulang, sakira sugih guru ai. Kena sembahyang hajat guru lah, tahajud guru lah, duakan ulun. Tu Guru Sekumpul paling kada katuju nitu. Bujuran Guru Sekumpul timbak sidin tarus. Tu Guru Sekumpul tu dasar ni urang bahari nah, mulai anu nah. Urang bahari nih membawaakan iwak. Membawakan iwak. Sampai ke situ meluncat. Tamu Tuan Guru, napa teh sadih, pina sadih muha bailang, bekisah ai. Nah, lalu ujar kita, kita ke batangan di sidin. Batang. Lalu Tuan Guru Haji Ismail ni nah masukkan tangan tu ke dalam sungai tu nah. Sekali diangkat, nah iwaknya. Ya kan iwaknya dia lapas di sini. Iwaknya ranai dalam banyu, bukah kada nangapa kada begana di sungai. Ayo tangan urang, nah caluk sidin ke tangan, ke sungai. Ayo. Nah. Kaya apa urang? Tu hanyar tangannya. Balum lagi mata urang. Mata urang balum. Aku, jar Allah Ta'ala, jadi matanya. Ada urang kabun durian. Kabun durian, taniat handak mambari Tuan Guru Anang Ilmi, Tuan Guru Zainal Ilmi nang bakubah di di kalampayan itu. Jadi lima bigi. Lima bigi. Jadi dititipakan ka urang. Atarakanlah aku taniat, artinya lima bigi nang ini nih sagan memberi Tuan Guru Haji, kirim lewat supir nih. Soalnya supir nih asa kapingin melihat. Balah ai. Balah. Nah, nyaman soalnya. Habis dua bigi. Habis dua bigi. Jadi ampun urang lima, jadi tigaannya kalo. Ya apa jar supirnya, supan aku nih, oh, amanah urang lima, tukarakan ai di lain. Tukarakan di lain. Tukarakan dua bigi, jadi pas lima jua nih. Datang ka dalam pagar kan, Tuan Guru Anang Ilmi tu, Zainal Ilmi tu dalam pagar tu bagana. Nah, datang ka situ, nah, Guru, ada titipan urang bahadiah sagan pian. Apa habar? Oleh Tuan Guru Anang Ilmi, nang diambil sidin nang tiga bigi haja. Nang tiga bigi haja diambil sidin. Nang tiga bigi nang memang niat urang mulai awal handak memberi sidin. Bila bakabun durianku nang ini nih, pas bakabun, babuah, bila babuah kabun durianku nang ini, beri lima. Ambil sidin tiga bigi. Lalu nang dua pang, tulak sidin, jar sidin, maniskah nang ikam balah tadi, jar sidin. Nah, tahu sidin. Manis aja. Nah, tahuan urang. Tiga bigi aja batakun kada, nah, ambil sidin. Nang tutukaran nang sidin, kada tarima sidin. Karena lain hak sidin. Sambil takurihing, manis lah, jar sidin, nang dua bigi ni, sidin. Nah, urang anu nih, Tu urang nang jadi mata. Amun jadi batis pang napa amun jadi batis? Ya, urang salangkah dua langkah sampai ka Makkah. Nah, Wali Katum, Wali Katum. Haulnya nang 28 Sa'ban tadi, 20 menjelang Ramadan. Wali Katum kan meninggal 28 Sya'ban. Menjelang Ramadan. Jadi bila parak Ramadan tu bahaul Wali Katum Tabu Darat tu. Nah, itu salah satu contoh urang nang diberi Allah karamat salangkah sampai ka Makkah. Ayo, teknologi nang apa haja kawalah mamacahakan itu nah. Nang salangkah sampai ka Makkah. Teknologi nang apa kah? Amerika kah? Rusia kah? Nang maulah pesawat nang super jet kah? Super nang apa kah? Kawa mamacahakan rahasianya. Kawalah mamacahakan. Salangkah sampai. Ayo. Nah, di situ nampak kebenaran Islam tu. Bubuhan wali tu kaya itu urang. Tapi wali ini memang lain-lain pang wali ini, ada diberi Tuhan karamat ini, karamat ini. Ya, karena wali itu memang ibaratnya tu caka nang struktur di pemerintahan tu memang ada. Ada nang bagian ini, bagian ini, bagian ini ada. Walikulli qaumin had. Bagi setiap kaum tu ada hadin, ay waliyun, ada wali. Nah, jadi Wali Katum tu sidin dilihat urang waktu tawaf ada, waktu sa'i ada, waktu anu ada, dan kada saikung nang malihat sidin. Akhirnya ada haji urang pantai itu jua betakun, "Pian di mana?" "Aku," jar sidin, "di Tabu Darat. Ngaranku," jar sidin, "Muhammad Ramli." Apa dah sidin? Nang maulah anu tu, nang maulah urang bingung nitu sidin, sidin nitu dilihat di Makkah tu pakai butah tarus itu. Butah. Nah. Jadi itu nang maulah urang penasaran. Lalu takuni urang, ternyata sidin bapadah ai, pada aku jar sidin urang Tabu Darat. Karena memang ada izin dari Allah untuk sidin mengenalkan diri sidin itu. Nah, jadi Wali Katum contohnya, siapa lagi? Datu Sanggul contohnya. Nah, itu contoh urang-urang nang diberi Allah karamat, ashabul khatwah ngarannya, nang salangkah sampai ke tujuan, salangkah sampai ke tujuan. Nah, itu kanapa mati kawa kaya itu? Karena Allah nang jadi kaki mereka. Artinya dengan kaki mereka bisa mencapai tujuan nang urang lain kada kawa. Allah punya wali tingkatannya abdal. Nah, wali abdal itu 40 laki-laki, 40 bini-bini. Dan tugas wali abdal itu kuliling dunia saban malam. Nah, itu lain wali kutub, lain. Hanyar abdal tingkatannya. Sudah kawa kuliling dunia. Kuliling dunia. Wa yajibu satrul aurah bisatirin tahirin mubah. Wallahu a'lam.